Persoalan kebersihan lingkungan kembali menjadi sorotan warga wayah anggota DPRD Banjarmasin melaksanakan reses masa sidang 3 tahun 2025. Dari beberapa titik nang dikunjungi, keluhan warga Jalan Mulawarman Gang Sasgo menyuruti bak ratik nang kondisinya memprihatinkan, sering penuh wan meluber ke jalan, bahkan berada di dekat fasilitas pendidikan TK Pembina, sehingga menimbulkan ketidaknyamanan gasan peserta didik wan warga. Persoalan kebersihan lingkungan kembali menjadi sorotan warga wayah anggota DPRD Banjarmasin, Gusti Yasni Iqbal, melaksanakan reses masa sidang 3 tahun 2025 nang berlangsung 5 hingga 8 Oktober 2025 dengan menyambangi sejumlah titik di kawasan Banjarmasin Tengah, di antaranya Jalan Pangeran Samudra, Kelurahan Kertak Baru Ulu, Jalan Seberang Masjid Kompleks Sasirangan, Jalan Mulawarman Gang Sasgo, Kelurahan Teluk Dalam, serta Jalan Kelayan A Gang Sejiran, Kelurahan Kelayan Tluar. Dari beberapa titik nang dikunjungi, keluhan warga Jalan Mulawarman, Gang Sasgo, RT 33, Kelurahan Teluk Dalam menjadi salah satu perhatian tengah hari Senin 6 Oktober 2025. Warga menyoroti bak ratik nang kondisinya memprihatinkan, sering penuh wan meluber ke jalan, bahkan berada di dekat fasilitas pendidikan TK Pembina, sehingga menimbulkan ketidaknyamanan gasan peserta didik wan warga. Berkaitan dengan apa yang disampaikan oleh Pak RT tadi, di belakang SMP 1 samping dengan dekat TK itu kan ada pembuangan sampah. Nah, mohon saja, karena setiap pagi itu lalu lalang, karena dekat sekolah, mudah-mudahan sampah itu pagi itu sudah bersih. Tempatnya ada. Tempatnya ada, supaya tempat itu terfokus. Maka tadi Pak RT tadi ada drainasenya, alangkah lebih baiknya kalau dibuatkan kotaan, sehingga kotaan sampah itu tidak mendorong ke arah drainase tadi. TK Pembina dan iya itu. Kenapa pagi supaya cepat habis? Artinya tercium harumnya itu tidak sampai ke kelas, ke sekolah. Iya, iya. Ya, artinya alhamdulillah masih bisa mencium, Pak. Kalau nggak bisa mencium lah. Menanggapi permasalahan tersebut, anggota DPRD Banjarmasin Gusti Yasni Iqbal wayah ditakoni Prima TV memadahakan pentingnya pengelolaan ratik nang baik wan terencana. Keberadaan TPS di titik tersebut perlu segera dievaluasi wan dibenahi agar kada mengganggu aktivitas warga. Politisi dari Partai Gerindra ini menyatakan, upaya menjaga kebersihan lingkungan merupakan bagian dari komitmen bersama mendukung program Wali Kota Banjarmasin Muhammad Yamin wan Wakil Wali Kota Banjarmasin Haja Ananda nang terus mendorong gerakan Banjarmasin bersih matan ratik. Gusti Yasni Iqbal menyatakan akan menyampaikan aspirasi warga ini kepada Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin agar segera dilakukan penanganan terhadap TPS nang dinilai kada layak. Namun persoalan pengelolaan ratik kada bisa hanya bergantung pada pemerintah, tetapi perlu kesadaran kolektif warga untuk menjaga kebersihan. Pertama, yang kedua adalah mengenai bak sampah yang di depan TK Pembina. Pembina. Nah, itu harus difungsikan, dibikinkan dengan apa namanya, tempat yang resepsionis gitu. Artinya tidak mengganggu lingkungan. Bikin kayak apa gitu ya, tidak mengganggu lingkungan dan tidak berserakan sampai ke jalan-jalan. Itu penting sekali karena ini kan Banjarmasin ini harus bebas sampah karena itu. Sesuai dengan program dari wali kota. Gusti Yasni Iqbal menambahkan, semua aspirasi akan dicatat wan dikawal serta memperjuangkan sesuai kewenangan DPRD Banjarmasin.